Who be that? Okay. Who be that? I dey come, who be that? Eh? Come, come. My love, you no tell me say you dey come now. Wetin happen? Continue. We don get problem o. Get problem? Wetin happen? Okay. I don get belle. I don tell you say make you dey use waist trainer. Dey use waist trainer. Waist trainer go dey give you flat tummy. See now, you don get belle now. Wetin be this? Are you mad? I say I'm pregnant. It's okay. Like, na pregnant. You think say na play play? My brother dey outside sef. You get brother? You no tell me say you get brother. Run. Yeah, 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 yeah. My brother be this. You never say anything. Na him be this. Òun gangan gangan. Afa, you know am before? Okay. I dey, I know am. You know am. I love you. You have to have capacity. Na him get the belle. Which belle? Me? No, I don't know about the belle. You just pray. I dey tell you something. You say no be. Shey you dey whine my brain? Ah, God. God. I will give you 48 slap for one place. Jesus, my brain wan blow. Give am belle, abi no be you? Na me. I love you. Wow. Continue. See everything. See as everything fresh. Nice one. Your papa get money o. I'm sorry for all of you. Come go show me your papa, my friend. Who, please? Come go show me your papa. Hey, let's go. Let's go. Come go show me your papa. Let's go. That one na wait, make I call am come. Oya, fast, fast, my friend. Fast, fast, my friend. Why you dey? Omo, we don make am. Just dey play. Like wait. We don make am. Ah, talk less. How this? Hey, no dey talk say who is me. If you wan talk, talk to your son. Your son don give my sister belle. You dey talk say who be these people? Who be these people? My son? Your son don give my sister belle na. Talk less. Who's your father? Ah, you know say person wey dey feed person for Lagos na person papa. Aje. What are you trying to say? He's my driver o. Yeah, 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 yeah. Ah, I see. So you be driver? Oh my God. Talk less. Your salary that I've been owing you for 3 months. Okay. This is it. I never need am o. Please take it. And please, your service is no longer needed here. You are fired. It is shocking. Please, you can get out of my house with all these hoodlums you brought. Èmi ò lè depress you. You see your life. Everybody, tẹ bá ti rí àwọn tó bá ń wa mọ́tò, ẹ ti máa focus pọ̀ wọn lọ ní mọ́tò. You see your life. Come. See this thing. Jesus. Eh? Continue. I no fit wan hear wey be na your salary. If you wan work another salary, go village. See this my sister. I have to take care of him. Okay. Share this money. Share wetin you dey want. Okay, wan share am? Mo go share am. Ah. Follow me now. May God not allow them, make them kill you. Don't touch me. Ah, don't touch me. Are you a driver or what? Aje. I be driver. Oh my God. I feel like cry for you. I feel like, don't follow me. Follow your husband. Babe, don't mind him. Don't mind my brother. Hey, hey. I'm sorry. Wait. My work, e don go. My money don go. But pikin come. Aje go do DNA test. My pikin, no be stress me like this.